Okay, tap the screen. I can follow. Ya mbona mangenetela vitani maxaka lavan'wani va ta joina live leya mina so hayi ngazi mi warile ni tshamisekisi swa namuntlha laniwani i mani luyani i ri ndlwini va kwini mhani lava hi ku va te mi nga hambani no man guys ti-comment tin'wani swilo swin'wana guys ma swi vona phela swilo leswa just ho endlela n'wina njhe ku mi tsaka hayi swa ku vhele hi ta tshama hi dya mi rhalanile na mhani leyi mi twisisa so mi nga rivali ku ya hi follow ni ka YouTube mi ku Dade Nico kumbe mi ku va te hi nga hambani hey ku endleka yini lo ma hi chavisa hi swo yini leswi A ni twa i ku mina yini lawani kha hi endla vanhu va we kwala. mina wena yini ka because a wu tlelanga wena Ni pfukini khale ni pfukini mina. Ni kha ni ku twa we a wu ku yini la? byela valandzeleri va hina ku ha va rhandza U tlhe swinene ku he u endla ku tsakisa vo u va tsakisa yini? Loko mina wa va te hi nga hambani. ni nga swi tiva sweleswo A wu va byelangi swona sweswo. a ni va byela swoho vona loyi ngo Ewe vo comment liya va ri a kha wa swi vo i rini loyi a wu n'wi voni kwala hayi leswi swi endlaka hi swona. a vula swona Eyi a va hembi a ni hembi ni nge hembi ni ku twini na mina. vona leyiwani wa vona yi ri va hembela swivara a yi zanga yi vulavula nchumu A ku yimelela yaloye. a ngo ni yimelela ka baby leswi a ni vulavula swona ni va Ni ku twi i kha yi vulavula lawani. Hayi. u nga ze huma la ho yi pfumbuka hi laha ka sivhele A ni twe i kha yi vulavula swilo swa wena that's why ni vheti ni ta huma hi lawani. ni ri tlele Ni tlele hi tlhe i khiyana mavati leyi. a ni ku tlela ne man la u va safe wa nga ku yivi Ni nga yiviwa hi mani kwala. u ta wu tiva kokwalaho nga ku va baby u kuma ku yiva va famba na wena Hayi u nga tsakisi vanhu va wena kwalaho byela vanhu valavo ku na ku tima life yaleyo. i ma hi rhanga Sharp tima. Eya tima life yaleyo. alright guys A swi zi swi lava no yi za yi va byela i va byele khale ku heyi tsakisa vona heyi ni twa u kha u hlaya un'wana ku un'wana i riva ku hi mhani lavaya he mhani tima swilo sweswo. okay guys I nga zi yi valela yini swa ku tima xikan'we kwalano.